Cof cenedl yw ei hanes, meddwl nhw, ac weithiau mae angen cydnabod y ffaith yma bod na ddigwyddiadau y tu hwnt i Gymru i hun yn gallu bod yn rhan o hynna i gyd, a'r elfen yma o gydnabod y dimensiwn Cymreig yn perthyn i ddigwyddiadau y tu hwnt i Gymru, fel o'n i'n deud, ac dyna ddath i'n rhannu yn ddiweddar wrth i mi deithio i ddinas Philadelphia, dinas y cariad brodol wrth gwrs, yn America i nodi Independence Day, Gorffennaf Pedwerydd, a hefyd wrth gwrs y ffaith bod 250 mlynedd ers annibyniaeth America oddi wrth coron Prydain. Wel, un o'r uchafbwyntiau ar y daith oedd cael cyfarfod efo Cymro o Sir Fôn, David Rhys Owen sydd yn guradur yn y Rosenbach Museum, amgueddfa reit enwog yn Philadelphia. A David yn garedig iawn yn dangos i mi rhai arteffacta oedd yn perthyn i'r 16 unigolyn yma arwyddodd y Declaration of Independence oedd yn dod o dras Cymreig. Dwi'n siŵr bod chi gyd yn cofio'r llinellau enwog hwnnw yn y Declaration of Independence yn 1776. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal and endowed by their Creator with certain inalienable rights, amongst which are life, liberty and the pursuit of happiness. Ac David yn falch iawn yn deud wrtha i bod o'r 16 lofnodydd yma, gyda'r Cymru, y grwp ethnig mwyaf, i'w lofnodi fo, ymhlith y 56 o lofnodwyr i gyd. Mi oedd 9 ohonyn nhw yn dod o Pennsylvania i hun. A falle dyla ni'n rhyfeddu gormod am hynny o gofio bod 6,000 o grynwyr Cymreig wedi teithio i ac ymsefydlu yn Pennsylvania, canrif ynghynt, i ddiag rhag gormes coron Prydain a chael rhyddid cerfeddol, economaidd a gwleidyddol iddyn nhw hunain bryd hynny, a'i disgynyddio nhw wedyn, can mlynedd wedyn yn teimlo bod hi'n bryd i fod yn cael y rhyddid yma gyffredinol trwy America i gyd. Felly, mi oedd bod yn eglwys Christchurch hefyd ar fore Sul, diwrnod ar ôl Gorffennaf y Pedwerydd yn brofiad arbennig oherwydd fanno mi wnaethon nhw ddarllen y Declaration of Independence allan yn gyhoeddus, a 20 o aelodau'r eglwys yn cymryd rhan yn ei ddarllen o, yn amrywio o blentyn rhyw 10 oed hyd at wraig oedd ymhell yn ei 80au, so ni'n tybio. A phob un ohonyn nhw yn ei ddarllen o gydag arddeliad, gydag emosiwn, a rhoi'r argraff bod hwn wirioneddol yn golygu rhywbeth o hyd iddyn nhw. Ac yr argraff bennaf ges i o fod yn America yn ystod yr wythnos yma, 250 mlynedd oedd bod y cylch wedi dod ynghyd rwsyd, bod na ysbryd 1776 yn ôl yn America. Oherwydd beth da ni'n weld yn America erbyn hyn wrth gwrs ydy bod y weinyddiaeth presennol wedi symud yr Overturn Window yn llwyr ac yn gosod sofraniaeth, gladgarwch, ffinia, etifeddiaeth, treftadaeth, reit ar ganol y llwyfan unwaith eto. Ac mi oedd y Cymru yma yn falch iawn o gwybod yna, i fod yn rhan o'r dathliadau yma, ac i weld hyn yn cael ei ail arddel yn byd ni, gan obeithio fydd hyn yn lledu ar hyd a lled y gorllewin ymhen hir a hwyr.